بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين. أما بعد, вай Тафсирул БагӀави 64-гӀа дарс ю. ТӀаккха вай севцнера 275-гӀачу аят тӀехь. Лакха сийлахь волчу АллахӀ Дала боху: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الذين يأكلون الربا لا يقومون إلا كما يقوم الذي يتخبطه الشيطان من المس. ذلك بأنهم قالوا إنما البيع مثل الربا وأحل الله البيع وحرم الربا فمن جاءه موعظة من ربه فانتهى فله ما سلف وأمره إلى الله ومن عاد فأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. يمحق الله الربا ويربي الصدقات والله لا يحب كل كفار أثيم. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. Лакха сийлахь волчу АллахӀ Дала боху: риба дууш берш кешнаш чуьра гӀовттур ма бац, шайтӀано, тӀаккха шайтӀано хьу тоьхна вожийнарг ма гӀаттар бен. Хьу тоьхна, масалан, шина жинийн цамгар кхеттарг муха хуьлу? Техка-техкаш, лартӀахь воцуш хуьлу-кх иза. Оцу кеппара бен уьш кешнаш чуьра гӀоттур ма бац боху АллахӀа, яъни къематчу дийнахь. Иза цара алар бахьанехь ду хьуна, боккъала а йохк-эцар рибах тера ду. Йохк-эцар хьанал дина АллахӀа, ткъа риба хьарам дина. Царах шега шена Делера хьехам кхаьччинчул тӀаьхьа юхаваьллачунна гечдийр ду хьалха лелийнарг. Цуьнан гӀуллакх АллахӀан карахь ду. Юха а и лело а бевлларш цӀергахь хир бу, цу чохь даиман а Ӏийр бу уьш, боху лакха сийлахь волчу АллахӀ Дала. ТӀаккха: يمحق الله الربا ويربي الصدقات. АллахӀ Ӏазза ва Джалла риба хӀаллакдо, ткъа сагӀанаш дебадо цо. АллахӀана ца веза хӀора къинош долу ца тешарг. АллахӀа: إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة. Боккъала а ийман диллинчарна, дика Ӏамалш йинчарна, ламаз динчарна, закат луш хиллачарна а, царна кечдина совгӀат ду церан Делехь. Царна я кхерам а хаалур бац, я гӀайгӀане а хир бац уьш. قوله تعالى: الذين يأكلون الربا бохуш дерг имамул БагӀавис боху: أي يعاملون به, оцу рибаца, и риба лелош хилла берш, рибаца болх беш хилларш. إنما خص الأكل لأنه معظم المقصود من المال. ХӀокху аятангахь лакха сийлахь волчу АллахӀ Дала дууш берш аьлла яар ю, и даар хьахийна, рибаца хоттаделла долу хӀумангахь. ХӀунда аьлча иза معظم المقصود من المال. Хьан даьхненах дукхох а хьуна лууш дерг, хьан даьхненах дукхох лууш дерг иза яар йолу, даар долу дела. لا يقومون аьлча, يعني يوم القيامة من قبورهم, шайн къематчу дийнахь шайн кешнаш чуьра уьш хьалагӀовттур ма бац, إلا كما يقوم الذي يتخبطه أي يصرعه. ШайтӀано шен цамгар, жине хьу кхеттарг вуй, и санна бен, الشيطان, тӀаккха оцу шайтӀано шена и цамгар, шайтӀане цамгар кхеттарг бен, шайтӀане жине хьу кхеттарг олу-кх вай, масалан, и жине хьу кхеттарг санна а бен, иза къематчу дийнахь шайн каш чуьра хьалагӀоттур вац хьуна боху. أصل الخبط الضرب والوطء. Ша الخبط бохуш долу дош хӀокху аятангахь деана долу. Цуьнан асл хӀун ду? Иза الضرب والوطء, тохар а, хьашар а. وهو ضرب على غير استواء. ТӀаккха иза Тохар ду хьуна على غير استواء аьлча, цхьатерра а доцуш. Яъни удар в неравенстве аьлча муха хир дара, масалан, ас чӀогӀа туху, вукхо жимма меллаша шо туху. Цунах хӀинца и дош мича тӀера хьадаьлла, يتخبطه бохуш дерг, мича тӀера хьадаьлла хьахош ду иза. ТӀаккха يقال, иштта олуш ду хьуна, ناقة خبوط олу хьуна, للتي تطأ الناس وتضرب الأرض بقوائهما. ТӀаккха ناقة خبوط олу хьуна боху, خبوط йолуш йолу эмкал олу, нах хьоьшуш йолу, латта хьеша а хьоьшуш, нах хьоьшуш йолу, шен когаш царний йолу, оцу кепара ву эмкал юй, нахана тӀе когаш бетташ, мийраш бетташ йолу. Цунах олу хьуна иза боху. من المس аьлча, أي الجنون. Иза жинийн цамгар ю иза, المس кхузахь лууш ерг. Жинийн хьу хьакхаялар олу, масса ша хьакхавалар ду-кх цхьана хӀума дӀахьакхар. Кхузахь лууш ерг الجنون, жинийн цамгар хьакхаялар. يقال: مس الرجل فهو ممسوس إذا كان مجنونا. Хьанехана жинийн хьу хьакхаялла олу, فهو ممسوس ву иза, إذا كان مجنونا, иза мажнун валахь, яъни жинийн цамгар кхетта валахь. ومعناه أن آكل الربا يبعث يوم القيامة وهو كمثل المصروع. Риба дууш хила, хӀокхунна маьӀна хӀун ду кху аятан? Риба дууш хила волу стага иза къематчу денахьа, كمثل المصروع, шена жинийн цамгар кхетта волу стаг санна гӀоттур ву иза каш чуьра боху. ЛартӀахь воцуш волу стаг муха хир вара, жинийн цамгар кхетта ша хӀун дуьйцу, ша хӀун леладо ца хууш ма-хиллара. أخبرنا أبو سعيد أحمد بن إبراهيم السرخسي، أخبرنا أبو إسحاق الثعلبي، أخبرنا عبد الله بن حامد، أخبرنا أحمد بن محمد بن يوسف، أخبرنا عبد الله بن يحيى، أخبرنا يعقوب بن سفيان، أخبرنا إسماعيل بن سالم، أخبرنا عباد بن عباد عن أبي هارون العبدي عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم. Абу СаӀид ал-Худрис дуьйцу, Делан Элчанегара, Ӏалайхиссалату вассалам, في قصة الإسراء. Исра къиссат дарий, Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, Дала стигала хьалаваккхаргахь. قال, цо элира: فانطلق بي جبريل عليه السلام إلى رجال كثير، كل رجل منهم بطنه مثل البيت الضخم. ТӀаккха Делан Элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, Жабраил малайко ша вигира боху, إلى رجال كثير, цхьа дуккха болчу стегарий болчу, дуккха стегарий хилла-кх. Уьш болчу вигира ша боху. كل رجل منهم بطنه مثل البيت الضخم. Оцу хӀора стеган цуьнан гай доккха цӀено санна йоккха гай яра цуьнан боху. منضدين على سابلة آل فرعون. ТӀаккха уьш ФирӀавн, али ФирӀавн, церан некъ буй, и бохург ду, хьадисангахь лууш берш, масалан, ФирӀавна, цунна тӀаьхьахӀиттина хилла берш уьш, Дала хӀора Ӏуьйранна, суьйранна царна церан жоьжахатехь йолу меттиг гайта буьгу уьш аьлла-кх, уьш иштта дӀасабуьгуш болу оцу некъа тӀехь, вовшах иштта тӀеттакхетта бара уьш боху. ТӀеттина церан стегарий буй буьйцуш болу уьш бара, منضدين аьлча, яъни بعضهم مع بعض, вовшах иштта тӀеттакхетта а болуш бара уьш. على سابلة آل فرعون. ФирӀавн, цунна тӀаьхьена церан оцу некъа тӀехь бара уьш боху. وآل فرعون يعرضون على النار غدوا وعشيا боху. Амма ФирӀавна, цунна тӀаьхьахӀиттина хилла берш, царна Ӏуьйранна, суьйранна Дала церан жоьжахатехь йолу меттиг гойтуш ю цаьрга. ДӀа а буьгу, хӀара ю шун шун жоьжахатин меттиг бохуш, царна кхерам тосуш. ДӀасалелош болу некъа тӀехь, оцу некъа тӀехь цхьанхьа вовшах а кхетта, вовшах тӀеттаьӀна болуш, Ӏаш хилла-кх и стегарий. Шайн гайнаш доккха цӀено санна даккхий гайнаш долуш. قال: فيقبلون مثل الإبل المنهومة يخبطون الحجارة والشجر لا يسمعون ولا يعقلون. ТӀаккха оцара хӀун дора боху? Уьш вовшах, яъни вовшах кхетара уьш, вовшаха хьоьжуш хилара уьш, вовшах тӀебирзина бара, مثل الإبل المنهومة. ТӀаккха хӀоцунаха цхьа дуккха йолу эмкалш юй, ал-манхума бохуш долу дош цхьа дуккха долчу хӀуманна лелош юй. Масалан, ал-манхум аьлча, иза нахма бохуш долу дош тӀера жамӀ ду иза. Я от тӀера ду-кх иза. ТӀаккха, масалан, аш-шайъул касир юй, масалан, дуккха йолу хӀума, цунах олуш ду иза. Дуккха йолу эмкалш санна бара уьш, يخبطون الحجارة والشجر. ТӀаккха эмкалш, масалан, уьш ма-хиллара, цара хьоьжуш, тӀулгаш хьоьжуш, дитташ хьоьжуш. Масалан, шажар хӀокхахь лууш дерг, жима кегийро дитташ хила мега, хӀусташ ялахь, валлаху аӀлам. لا يسمعون ولا يعقلون. Шайга дӀадуьйцуш дерг хезаш а бацара уьш, я хьекъал долуш бацара и стегаре оцу меттехь вовшах кхетта хила болу. Я эмкалш ма-хиллара, иштта уьш а бара баха. فإذا أحس بهم أصحاب تلك البطون قاموا. ТӀаккха, فإذا أحس بهم أصحاب تلك البطون قاموا. Юха и яккхий гайнаш йолуш хила болу и нах, шайх цхьа хӀума хьакхаелча дуй, шайх цхьа хӀума хьакхаделлачу хенахь, قاموا, хьалагӀовттара уьш. Шайх цхьа хӀума хьакхаделча хьалагӀовттара уьш. فتميل بهم بطونهم فيصرعون. ТӀаккха и церан и гайнаш юй дукха яккхий хилар бахьана долуша, تميل بهم, иштта агӀонна тӀе дӀасатехкабора церан оцу гайнаш уьш. Оцу церан и гайнаш дукха яккхий хилар бахьана долуша, агӀонаш тӀе дӀасатехкабора цара уьш баха. Церан гайнаш. فيصرعون, فيصرعون боху, яъни техкар боху ду-кх иза. Кхузахь лууш дерг. ثم يقوم أحدهم فيميل به بطنه فيصرع. ТӀаккха цул тӀаьхьа церах цхьаъ ша хьалагӀоттар, масалан, хьалагӀоттар, оцун гайно уьш ша берш иштта дӀасатехкош ма-хиллара, йоккха гай хилар бахьана долуш, цо иза агӀонна тӀе такхо я, فيصرع, техкаш хилар, техкаш латтар иза. فلا يستطيعون أن يبرحوا حتى يغشاهم آل فرعون. ТӀаккха уьш ницкъ кхочуш бацара, أن يبرحوا. Оцу, хӀу оцунаха. Шайн меттиг юй, и Ӏаддита ницкъ кхочуш бацара хьуна уьш бо, أن يبرحوا боху, أن يتركوا مكانهم боху ду иза. И шайн меттиг Ӏаддита ницкъ кхочуш бацара уьш, حتى يغشاهم آل فرعون. ТӀаккха оцарна и آل فرعون царна шайн юххе кхаччалц, шайн юххе кхетталц. فيردوهم مقبلين ومدبرين. فيردوهم аьлча, тӀаккха цара оцу ФирӀавни, آل فرعون юй, уьш дуккха вовшах гулбелча, царна тӀе а товжий, цара хӀун дора? فيردونهم, уьш цара дӀабуьгар, я ورد يرد тӀе ду-кх иза, масалан, дӀавигар, леллан, цара уьш лаьхкина дӀабуьгар, مقبلين ومدبرين. Дуьхьал бирзина болуш, букъ тоьхна болуш а, шаьш ма-хиллара. Масалан, меттахь цхьа йоккха тоба ю, цул йоккхачу тобано царна го бина уьш. Теттана дӀабигча муха хир дара оцу кеппара сурт. فذلك عذابهم في البرزخ بين الدنيا والآخرة. Иза ду хьуна церан Ӏазап боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла, царна дина долу, في البرزخ, тӀаккха хӀоцунах кашнахь, барзах, загробная жизнь боху ду-кх и, каш чохь долу дахар. بين الدنيا والآخرة, дуьненна а, эхартана юкъахь. قال: وآل فرعون يقولون, оцу ФирӀавн ала, цунна тӀаьхьахӀиттина хила болуш, цара олура: اللهم لا تقم الساعة أبدا. ХӀай тхан Дела, къематде ма даийтахьа цкъа а, олий, доьхура цара боху. قال, тӀаккха цо элира: ويوم القيامة, Делан Элчано, ويوم القيامة يقال, къематдийнахь эр ду-кх: أدخلوا آل فرعون أشد العذاب. ФирӀавна, цунна тӀаьхье кхин чӀогӀа долчу Ӏазапе, кхин чӀогӀа долчу Ӏазапе чу бахийта уьш аьлла, АллахӀа эр долу дела. То есть, тахана царна, масалан, ФирӀавнана, цунна тӀаьхьена Дала и Ӏазап гойтуш бен дац, амма царна хууш хила, къематде тӀехӀоьттича Дала шаьш оцу кхин доккхуш долчу Ӏазап чу кхуссур буй. ТӀаккха, قلت, ша элира боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: يا جبريل، من هؤلاء؟ Муьлш бу уьш аьлла. ХӀун меттахь قال аьлларг ду, иза Жабраило элира боху ду шуна иза. قال: ويوم القيامة يقال аьлларг иза Жабраил ду. ТӀаккха цул тӀаьхьа Делан Элчано боху, ша элира: «ХӀай Жабраил, من هؤلاء, муьлш бу и нах?» аьлла. И яккхий гайнаш ерш муьлш бу аьлла. قال, цо элира: هؤلاء الذين يأكلون الربا لا يقومون إلا كما يقوم الذي يتخبطه الشيطان من المس. Уьш риба дууш хилларш бу хьуна, Уьш дӀа ма ца хуьтту, ира хуьттур ма бац уьш, яъни уьш каш чуьра уже хьалагӀовтталучу къематан дийнахь, уьш гӀовттур ма бац, إلا كما يقوم الذي يتخبطه الشيطان من المس. Жиний цамгар кхетта волу стаг хьала ма гӀаттара бен, техка а техка, ша хӀун леладо ца хууш. ТӀаккха хӀара хьадис ضعيف جدا ду аьлла Ӏеламнаха. Шен далил лаца лело йиш йолуш хьадис дац, делахь маьӀна, нийса маьӀна долуш ду цуьнгахь. То есть риба дууш болчу нехан церан Ӏазап чӀогӀа хилар хьахдечу хенахь, то есть цуьнан маьӀна нийса ду, амма ша хьадис чӀогӀа гӀийла хьадис ду иза. Кхунца далил лаца мегар дац вайна. قوله تعالى, иштта АллахӀ Ӏазза ва Джалла Къуръан чохь ма-аллара, цкъа кхидӀа аяташкахь ма-аллара: ذلك بأنهم قالوا إنما البيع مثل الربا. أي ذلك الذي نزل بهم لقولهم هذا واستحلالهم إياه. ТӀаккха хӀара царна хилла дерг иза дара хьуна боху, الذي نزل بهم, царна тӀедеанарг дара, цара аьлла долу хӀара дешнаш дарий, واستحلالهم إياه, цара иза шайна хьанал дар бахьана долуш, риба шайна хьанал дар бахьана долуш. وذلك أن أهل الجاهلية كان أحدهم إذا حل ماله على غريمه فطالبه به فيقول الغريم لصاحب الحق: زدني في الأجل حتى أزيدك في المال. ТӀаккха хӀара къаьстина муьлхачу мангахь дара хьуна боху? Ахьлул джахилийя, джахил замангахь нах хӀун дора? كان أحدهم إذا حل ماله, حل ماله аьлча, масалан, декхаре верг вуй, со хьуна декхар ву, сан и декхар дӀадала хан тӀееача бохург ду-кх иза. حل ماله аьлча, оцунах, муха эр дара цунах? جاء وقت أداء الدين аьлча, муха дара? جاء وقت أداء الدين. Сан декхар дӀадала хан тӀееача, على غريمه, со декхар волчун. فطالبه, цо цуьнга доьхар, فطالبه به, тӀаккха со декхар волчо соьга сан декхар хьало аьлла соьга аьлча, فيقول, цо, الغريم, декхар волчо олар, لصاحب الحق, и хьакъ, и ахча шен дерг вуй цо декхар даьккхина хилла. Цуьнга олар цо: суна хан сов яккхахь, олий. Хан сов яккхахь суна, حتى أزيدك في المال, ас хьуна ахча кхин сов доккхур ду хьуна, олий. Тахана со хьуна ахча дӀадала деза, со тахана хьуна дӀадала ахча дац, суна кхин хан тӀетухахь, ас кхин совнах ахча лур ду хьуна, олар цара. فيفعلان ذلك, тӀаккха цара шимма, цо шега дехнарг къобал а дой, цара шимма и барт бора. ويقولون, цара олар: سواء علينا الزيادة في أول البيع بالربح أو عند المحل لأجل التأخير. Тхуна цхьатера цхьабосса ду-кх тхуна, олар цара, цхьатера ду-кх тхуна, الزيادة في أول البيع بالربح. Йохк-эцар ечу хенахь, ахь начале хьо цхьамма дӀаюхкуш волчу хенахь, ахь хьайна тӀе ахча даккхар хьуна, масалан, ахь оптовый рынке вахана, масалан, цхьа товар ийци ахь дорах, юха кхечунна дӀадоьхки-кх ахь иза хьайна тӀе са а йоккхуш. Оцу кепара тӀейолуш йолу са, я ас хан дӀа а теттина, суна тӀетухуш долу ахча, сан декхар, масалан, дӀалуьцу суна хьадала дезаш долу декхаран. Уьш цхьатера ду-кх тхуна, элира цара боху. فكذبهم الله تعالى, тӀаккха АллахӀ Ӏазза ва Джалла уьш харц бира, وقال, АллахӀа элира: وأحل الله البيع وحرم الربا. АллахӀа йохк-эцар хьанал йина шуна, амма риба иза хьарам дина шуна, лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала. واعلم أن الربا في اللغة الزيادة. Хьуна хуийла, риба бохуш долу дош лугӀатангахь, Ӏарбу маттангахь, الزيادة аьлла маьӀна долуш, совдалар. قال الله تعالى: وما, лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала кху аятангахь боху: وما آتيتم من ربا ليربو في أموال الناس аьлла. ТӀаккха, أي ليكثر аьлла. Масалан, وما آتيتم من ربا, аша оцу рибанаха, рибан делла хилла долу ахча, ليربو في أموال الناس, нехан ахча совдаккхархьама аьлла хьахийна. ليربو аьлла, хӀинца фиӀл ю ялош йолу иза, ليكثر аьлла, совдалархьама, цунна далилан хьадалош долу аят. فلا يربو عند الله, боху лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала. Аш шуна, аш шайн дагахь, масалан, шайн юкъахьа, и риба лелочу хенахь, и совдалархьама, и даьхни, и ахча совдалархьама аш лелош хиллехьа, فلا يربو عند الله, АллахӀан гергахь иза совдолуш дац шуна. وطلب الزيادة بطريق التجارة غير حرام في الجملة. То есть ахьа хӀоцунаха. НаӀам. Йохк-эцар леларгахь тӀейолуш йолу са юй, иза сов яккха ахьа, сов яккха аларгахьа, иза хьарам дац хьуна في الجملة, в общем аьлча, оьрсийн маттахь, в общем, чулацам болчу хӀуманга. إنما المحرم زيادة على صفة مخصوصة في مال مخصوص. Дала хьарам дерг хӀун ду? Иза цхьа билггал шен сифат долуш, билггал ахчангахьа ахь сов даккха алар, иза ду хьуна риба. Иза ду хьуна хьарам дерг. بينه رسول الله صلى الله عليه وسلم, Делан Элчано билгал дина, فيما أخبرنا عبد الوهاب بن محمد الخطيب، أخبرنا عبد العزيز بن أحمد الخلال، أخبرنا أبو العباس الأصم، أخبرنا الربيع، أخبرنا الشافعي، أخبرنا عبد الوهاب عن أيوب بن أبي تميمة، عن محمد بن سيرين، عن مسلم بن يسار ورجل آخر عن عبادة بن الصامت رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, элира боху. عن رجل آخر аьлла. Ма боцу. ТӀаккха Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, элира боху: لا تبيعوا الذهب بالذهب، ولا الورق بالورق، ولا البر بالبر، ولا الشعير بالشعير، ولا التمر بالتمر. ХӀокхунна хӀоцунах хӀара дӀа а деш, оцул чекхдоккху. Делан Элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, деши дешина меттана ма дохкалаш. То есть, не покупайте золото за золото боху санна хуьлий, деши вовшах йохк-эцар ма делашний. Я дети вовшаха дохк-эцар ма делашний. البر والبر, кӀа ду иза. Иштта, масалан, хьоьгахьа, ас боху хьоьга, соьгахь хӀара кӀа ду, Ӏеламнаха хӀокху хьадисан шарх дечохь ма-аллара, масалан, соьгахьа цхьа жима первый сорт кӀа ду, а хьоьгахь высший сорт ду. Ас боху, ас хьуна 2 тонна высший сорт ло хьуна, ахь суна 1,5 тонна лохьа аьлча, масалан, ас хьуна 2 тонна хӀара первый сорт кӀа ло, ахь суна 1,5 тонна высший сорт ло аьлла, оцу кепара йохк-эцар ю кхузахь юьйцуш ерг. То есть иза ма елашний боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалам. Я, масалан, деши вай хьаэцча, пробанаш разный хуьлу цунна. Вот иза, иштта, иза юкъахьа йохк-эцар царна юкъахь лело мегаш дац, я детина а мегаш дац. الورق иза дети ду. ТӀаккха юха: ولا الشعير بالشعير. شعير иза мукх бу иза. ولا التمر بالتمر, хурманаш. ولا الملح بالملح, туьха. إلا سواء بسواء. Цхьатерра иза хилахь бен а. Масалан, соьгахьа, вай хӀинца ма-аллара, первый сорт кӀа ду, вукхунгахь высший сорт ду. Цхьатерра барам бен ма вайшинна иза хийца йиш яц. Хийцар хуьлу иза цунах. يدا بيد, куьг куьйгера, карара дӀалуш хила дезаш ду иза. كيف شئتم, шайн лаьачу кепара. سواء بسواء، عينا بعين. عينا بعين боху, масалан, хӀара меттахь хӀара кӀа ду хьан, иза кӀа ду ахь цуьнгара, хӀоцунаха, عينا بعين аьлча, то есть иша ег юкъа, يدا بيد, карара дӀалуш. ولكن بيعوا الذهب بالورق. Делахь аша хӀун де боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам? بيعوا الذهب بالورق. Деши дохкийла аша детинах. والورق بالذهب. ТӀаккха дети дохкийла аша деших. والبر بالشعير. КӀа духкийла аша мукхца. والشعير بالبر. Мукх бухкийла аша بالبر, тӀаккха кӀанах. والتمر بالملح، والملح بالتمر، يدا بيد, куьйга карара. كيف شئتم, шайн лаьачу агӀор. Нагахь санна иштта духкуш хуьлу иза, шайн куьйга карара дӀадухкуш долуш, шайн лаьачу кепара дӀадохка йиш ю шуна боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха, масалан, хьо туьхан меттана, туьхан царна, туьха дӀа а делла, тамарш оьцуш ву хьо, ас хьуна 5 кийла туьха ло хьуна, суна 1 кийла тамарш ло аьлла, иштта йохка йиш ю хьан иза. ونقص أحدهما الملح أو التمر وزاد أحدهما боху. Меттахь гой хьуна. Масалан, туьхий тамар юхкуш ву-кх цхьаъ, масалан, туьхан меттана тамар оьцуш ву, туьха дӀа а делла. ونقص أحدهما, церан шиннах цхьамма эшадо туьха я хурманаш. وزاد أحدهما, церан шиннах вукхо сов доккху. من زاد وازداد فقد أربى. من زاد, сов даьккхинарг, وازداد, тӀаккха сов даккха аьлларг, فقد أربى, цо са йина хьуна шена боху. أربى боху, то есть цунна сов даьккхина-кх цо шен даьхни. ХӀара хьадис Муслим чохь деана хьадис ду. وروى هذا الحديث مطرف عن محمد بن سيرين عن مسلم بن يسار وعبد الله بن عتيك عن عبادة، فالنبي صلى الله عليه وسلم نص على ستة أشياء. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀара хьадис оцу ялх хӀума хьахош хьадалийна ду хӀара хьадис. Дийцина кхузахь. Масалан, цигахь хьахийнарг дарий вай, деши меттана ма дохкалаш, дети меттана ма дохкалаш бохуш. وذهب عامة أهل العلم إلى أن حكم الربا يثبت في هذه الأشياء الست بالأوصاف فيها. ТӀаккха, فذهب عامة أهل العلم, ша мел бу Ӏеламчу наха, цара аьлларг хӀун ду, إلى أن حكم الربا, рибан хьукм дуй, иза يثبت, сецаш хилар хӀокху ялх хӀумангахь, بالأوصاف, вайна куц хӀоттина хьадалийна долуш долу, فيها، فيتعدى إلى كل مال توجد في تلك الأوصاف. ТӀаккха иза дехьа долу хьуна боху, и риба дехьа долу хьуна, إلى كل مال, хӀора даьхнинга, توجد في تلك الأوصاف, оцу куьцанашкахь долуш долу. Оцу и куьцаш ду-кх цаьргахь, масалан. Оцунна дехьа долуш ду хьуна иза боху. Иза, масалан, хӀинца дӀадеш дика кхетар ду вай. ثم اختلفوا في تلك الأوصاف. Цул тӀаьхьа церан ихтилаф хилла, и шена куц хӀоттийна долу, и даьхни дуй, шех риба лоруш долу, иза муьлхарг ду аьлла. فذهب قوم, церах цхьаболчара аьлла, إلى أن المعنى في جميعها واحد وهو النفع. ТӀаккха оцу ша мел долу вай хьахийна долчунгахьа, и риба сецаш хилара, цаьргахь массаьргахь иза цуьнан маьӀна цхьаъ ду хьуна боху, وهو النفع, иза хӀун ду и нафӀ, то есть пайда хьабалар дуй иза, пайда хьабалар. И бохург ду, ахь деши, масалан, кӀа ду-кх хьоьгахь, вай кхул хьалха ма-аллара. 1 тонна кӀан меттан ах тонна хьаоьцуш валахьа, иза вуй цигахь хуьлуш ерг, хьуна хьо цхьаъ, 2 тонна хьо хьаоьцуш валахь, масалан, цхьаъ ах хьаоьцуш валахь, хьуна нафӀ ма юй цигахь, пайда ма буй хьуна сов болуш. То есть именно и цхьатерра йолуш йолу хӀуманашкахь и сов даккхар мегаш ца хилар гойту цо боху. وأثبتوا الربا في جميع الأموال. Цундела Ӏеламчу наха хӀун боху? أثبتوا الربا, цара риба сацийна хьуна, риба хуьлуш ду аьлла хьуна, في جميع الأموال, ша мел долчу даьхнингахь. Цхьатерра и мел ду. Цхьатерра долуша сов доккхуш иза мел ду. وذهب الأكثرون إلى أن الربا يثبت في الدراهم والدنانير بوصف في الأشياء. ТӀаккха дукхах болу Ӏеламчу наха иштта цара хӀун аьлла? Риба лаьтташ хилар, соцуш хилара, في الدراهم والدنانير, дирхӀамашкахь, динаршкахьа, بوصف, шен и куц дарий царна хӀоттийна долу, сов доккхуш, بوصف боху, сов даккхар царна. Масалан, соьгахь 10 динар ду, сан бакъо яц хьоьгара хӀинца и хьоьгара 10 динара 12 динарах эца. وفي الأشياء المطعومة, иштта юуш йолу хӀуманаш юй, цаьргахьа и риба соцуш ду аьлла, بوصف آخر, кхечу агӀор, то есть кхечу агӀор куц хӀоттийна цара. Мин цоккхахь лууш дерг хӀун ду? أن الربا يثبت في الدراهم والدنانير بوصف, цхьана агӀор аьлча боху санна ду иза. И дирхӀамашкахьа, динаршкахьа риба сецаш ду хьуна цхьана агӀор. وفي الأشياء المطعومة, яа хӀумангахь, юуш йолу хӀумангахьа кхечу агӀора иза риба сецна ду хьуна боху. واختلفوا في ذلك الوصف فقال قوم, тӀаккха и васф, и куц хӀоттадар ду-кх вай цунах. Оцунгахьа Ӏеламчу нехан ихтилаф хилла, Цхьаболчара аьлла: ثبت في الدراهم والدنانير بوصف النقدية. Наличный олу цунах, карахь долуш долу, дирхӀамаш, динарш хьан карахь долуш долу, карара дӀалуш долу, оцаьргахь ду хьуна боху иза. وهو قول مالك والشافعي ду иза. То есть хьан карахь динарш я дирхӀамаш ду, вукхун карахь накъдия бохуш дерг, наличный бохург ду иза. ТӀаккха наличный бохург иза тен хьахош ду, цу хенахь лелаш хилла Ӏарбошна юкъахьа, ин тахана сукук олуш долу цхьа хӀума ду-кх, ценные бумаги олуш хӀума. Оцу кехатца, масалан, чек хьаялар санна хуьлийла иза, оцу кепара лелаш долу хӀума дуй, то есть иза а доцуш, къаьстина хьан куьйгара карахь долуш долу динарш дӀасадаларгахь ду иза аьлла хьахийна цара. Риба хилар дуьйцуш. И билгал хӀунда деш ду цара? Масалан, накъдиян ахь карахь хьалуш дерг цхьаболчара иштта аьлла, вукхара ша мел дерг юкъадогӀу аьлла, цунна бен дац и, хӀоцунаха шен мах болуш кехаташ хуьлийла иза, ма ца хуьлийла иза. وهو قول مالك والشافعي. وقال قوم, цхьаболчара аьлла: ثبت بعلة الوزن. Цхьаболчара хӀун боху? ثبت بعلة الوزن وهو قول أصحاب الرأي. Вазн юй, мах боцуш. Масалан, хьоьгахьа 10 динар ду, соьгахь 10 динар ду. Соьгахь долу 10 динар нагахь санна жима дезо дуй, масалан, я вазна аьлча, ма кхи йолу хӀума юкъа ян мегаш ю хӀокхахь. Цхьа хетарехьа, да вай лакхахь хьахийна хилла йолу кӀадег, мукхабег, иза хилла юкъа чукъа догӀуш. ثبت بعلة الوزن, цхьаболчара и риба соцуш ду боху, то есть риба ду аьлла, цуьнан хьукам соцуш ду боху, بعلة الوزن، بسبب الوزن боху. Весца, весе хьаьжжина. وهو قول أصحاب الرأي, ю хьуна иза, асхьабу раъй, Абу Хьанифа мазхабахь. وأثبتوا الربا في جميع الموزونات, гой хьуна. Цара риба хилар сацийна, في جميع الموزونات, уьш мел йолу хӀумангахь, مثل الحديد والنحاس والقطن ونحوها. Эчка дуй оцунах тера, والنحاس, я цӀест, والقطن, я, масалан, оцун бамба, тӀаргӀа буй, тӀаргӀа хуьлийла иза. Къутна, цунах нохчийн маттахь нийса муха, бамба бу-кх, выращивать деш ерг ю иза. ТӀаргӀа ма иза цӀокан тӀера хьайоккхуш ерг ю. ونحوها, иштта цунах, ونحوها, иштта церах тера а. То есть Абу Хьанифа мазхабахь болчара накъдиян хилла ца Ӏаш, карара ахчанца хилла ца Ӏаш, уьш мел йолу хӀумангахь ду хьуна иза боху. ХӀинца долу лакхахь хьахийна йолу, хӀинца дуьххьара цара хӀун элира? Ша мел бу Ӏеламнаха, церан барт хилла гу ду. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, оцу хьадисангахь хьахийна йолу ялх хӀума юй, оцу ялх хӀумангахьа рибан хьукам соцуш хилар. Амма кхиболу Ӏеламнаха цул тӀаьхьа ихтилаф хилла церан. Цигахь хьахийна йоцучу хӀумангахьа и риба лаьтташ ду я дац аьлла, риба хьукам сецаш ду я дац аьлла. Ткъа цундела Абу Хьанифа мазхабахь болчара тӀетоьхна гу ду, муьлхха уьш йолу хӀумангахьа риба хьукам соцуш ду аьлла. Муьлхха уьш йолу хӀума. Ткъа цундела хьахийна цара хӀокхахь, иза эчка хуьлийла я, масалан, хӀоцунах бронза хуьлийла иза, я медь хуьлийла, муьлхха а дуьхьана, я бамба хуьлийла иза. Оцунгахь цхьаьна, то есть цхьатерра вовшаха, хӀоцунаха и обмен, и гӀуллакх эцу меттехь еш ерг. Иза мегар ца хилла и риба хилар хьахийна цо. Я и боху гугӀул, масалан, ас хьоьга тахана, масал далийча, 3 тонна эчиг хьуна долг дели ас, вайшимма условие хӀоттош, ахь юхалучу хенахь суна 4 тонна хьалур ду аьлла. Иза риба хуьлуш ду тӀаккха. Иштта цунах тера ду и кхидолу дисина делла хӀуманаш а. وأما الأشياء الأربعة, тӀаккха, وأما الأشياء الأربعة хӀунда боху хӀокхо? Амма важа диъ хӀума, хӀинца хӀун ду кхунна? فذهب قوم إلى أن الربا ثبت فيها بعلة الكيل وهو قول أصحاب الرأي. Деши дети дӀадаьллачул тӀаьхьа хьадисангахь деанарг хӀун дара? ТӀаккха цул тӀаьхьа аль-бурр дара, шаӀир яра, тамар яра, милхь яра. Вот йиъ хӀума деши дети юкъа йогӀуш яц кхин. Деши дети доцург хӀокху йиъ хӀумангахьа хӀун аьлла боху цара? Так. نعم، وأما الأشياء الأربعة, тӀаьхьара йолуш йиъ хӀума, فذهب قوم إلى أن الربا ثبت فيها بعلة الكيل. ТӀаккха Ӏеламнаха цхьаболчара цуьнан риба хьукам сецна ду аьлла цаьргахьа بعلة الكيل, киланашка хьаьжжина. Киланашка хьаьжжина бохург ду, 5 кила, масалан, ас хьоьга 5 кила елла, ахьа суна дуьхьал 6 кила лур ю эли. То есть оцу киланашца сецна ду аьлла цара и бахьана, и риба сацарна. وهو قول أصحاب الرأي, иза Абу Хьанифа мазхӀабахь болу Ӏеламнаха, цара аьлларг ду иза. وأثبتوا الربا في جميع المكيلات، مطعوما كان أو غير مطعوم، كالجص والنورة ونحوها. ТӀаккха цара риба хьукам сацийна хьуна ша мел йолчу киланашца узуш йолу хӀумангахьа, юуш йолу хӀума иза хуьлийла, я юуш йоцург, كالجص, джисса иза гипс ю, والنورة, навра сан гал ца ваьллахь цхьа кир тайпа хӀума яра те бохуш ву-кх со иза. نعم, النورة кир бу-кх иза. ونحوها, иштта церах терра муьлхха, масалана, узуш йолу хӀумангахьа риба хьукам соцуш ду боху цара. Рибаца лелаяхь бохург ду-кх иза, цунах риба хуьлу хьуна аьлла. وذهب جماعة إلى أن العلة فيها الطعم مع الكيل والوزن. Ткъа цхьаболчара хӀун аьлла? Оцу рибан бахьана дуй, и риба хуьлуш ду аьлла, и риба ду аьлла, цуьнан бахьана хуьлуш долу хӀуманах хӀун ду аьлла цара? الطعم, чам болуш хилар и хӀума, مع الكيل والوزن, киланца я озарца. Кайла, вазна юкъахь разница хӀун ю? Кайла иза 1 кила, 2 кила, масалан, узуш йолу, терзан тӀехь узуш йолу хӀума ю, амма вазна иза дукхахьолахь стенна тӀехь лелош ду иза? Ну, цунах тера доху иза. Ну, ша вазна кхин стенна леладо? Масалан, цхьа кад бу-кх боккху. 1 саӀ, 2 саӀ аьлла лела-кх. Цунах, масалан, вазна олу. Киланашца узуш йолу хӀуманах кайла олу. То есть определённо цхьа тара ю-кх хьоьгахь. Ахьа лелош, масалан, йохк-эцарга хьалха къаьстина муха лелош хилла цара? Тайп-тайпана, хӀо цунах, нохчийн маттахь муха олу цунах, пхьегӀаш, тайп-тайпана пхьегӀа хилла. ХӀара цхьа пхьегӀа йоккха ю, важа жима жима ю, важа кхин жима ю. Масалан, хӀара пхьегӀа, хӀара йоккха пхьегӀа хӀокхунах 2 динар доьху я 3 динар доьху, хӀокхунах 1 доьху, хӀокху уггар жимачунах 8 доьху аьлла, иштта оцу пхьегӀанца юстуш хилла цара. Цундела хьахдо Ӏеламнаха кайл, вазна тайп-тайпана. فكل مطعوم وهو مكيل أو موزون يثبت فيه ربا боху цундела. Муьлхха а юуш йолу хӀума, وهو مكيل, киланца узуш хуьлийла иза, я, вай ма-аллара, цхьана пхьегӀан чохь, я цхьана пхьегӀан чохь иза билгалъеш ма-хиллара, билгал йолуш ма-хиллара, йоккхуш хуьлийла иза, يثبت فيه ربا, оцунгахь риба соцуш ду хьуна. Цуьнан риба хьукам соцуш ду хьуна. Масалан, и пхьегӀа вай хьахийча, ас хьоьга декхаран хӀара цхьа пхьегӀа тамарш елла хьуна, ахь суна декхар хьалучохь цхьаъ ах хьалолахьани алар, оцу тайпа юкъаметтиг цара яхьа, иза риба ду. ولا يثبت فيما ليس بمكيل ولا موزون. ТӀаккха цара хӀун аьлла? Асхьабу раъй бара вай буьйцуш берш тӀаьхьара. وأثبتوا الربا في جميع المكيلات مطعوما كان أو غير مطعوم كالجص والنعم. وذهب جماعة, кхиболу Ӏелам нах, асхьабу раъй, Абу Хьанифа мазхӀаб боцуш болу кхиболу Ӏелам нах аьлларг дара хӀара. وذهب جماعة إلى أن العلة فيها الطعم، نعم، مع الكيل والوزن. ТӀаккха, ولا يثبت فيما ليس بمكيل ولا موزون аьлла боху цара. Узуш йоцучу хӀумангахь, я мавзун йоцучу хӀумангахь риба соцуш дац хьуна аьлла. وهو قول سعيد بن المسيب ду иза. وقاله الشافعي رحمه الله في القديم. Имам ШафиӀис ши къадим, имам ШафиӀ ши мазхӀаб ду-кх вайн ма-хаъара. МазхӀабун къадим ду цуьнан, иза Багъдадехь волчу хенахь хилла долу мазхӀаб, цо цу хенахь вахьдихкина хилла фатваш ду, юха цул тӀаьхьа Мисрахь волчу хенахь цо керла даьккхина мазхӀаб ду. То есть цуьнан старый мазхӀабангахьа, Цо аьлла: уьш мел йоцу йолу хӀумангахь риба соцуш дац аьлла. وقال في الجديد, шайн керла мазхӀабангахь имам ШафиӀис хӀун аьлла: يثبت فيها الربا بوصف الطعم. Риба соцуш ду хьуна, риба хьукам соцуш ду хьуна بوصف الطعم, чам боккхуш хӀума юй, шегахь чам болуш йолу хӀума, цунна куц хӀотта, шен и куц долуш йолу хӀумангахь. وأثبت الربا في جميع الأشياء المطعومة من الثمار والفواكه والبقول والأدوية مكيلة كانت أو موزونة لما روي عن معمر بن عبد الله. Иштта имам ШафиӀис риба хьукам соцуш ду аьлла, ша мел йолу хӀумангахьа, المطعومة, юуш йолу, стоьмашах, الثمار, ثمار, тӀаккха оцунах, والفواكه, فواكه стоьмаш ду, ثمار, цунах тера хӀума юкъа, плодиш юкъа уьш, масалан, хьан йолуш йолу. والأدوية والبقول, بقول иза бобовый хӀумаш юкъа, кхоьш хуьлийла я горох хуьлийла иза. والأدوية, тӀаккха молха тайпа хӀума. مكيلة كانت أو موزونة, узуш килангахь хуьлийла иза, я вай ма-аллара пхьегӀан чохь юстуш. لما روي عن معمر بن عبد الله. МаӀмар ибн ӀабдиллахӀгара деана хьадисангахь ма-хиллара, قال, цо аьлла: كنت أسمع رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول, ша Делан Элчанна ладугӀуш вара бах, Ӏалайхиссалату вассалам. Цо элира: الطعام بالطعام مثلا بمثل. Яаман дуьхьал хьо яам луш валахьа, مثلا بمثل, цхьатера хуьлийла иза аьлла. ХӀара мича дехьа даьллаш ду? Хьадис Муслим чохь деана хьадис ду. Цул тӀаьхьа: فجملة مال الربا عند الشافعي ما كان ثمنا أو مطعوما. فجملة مال الربا. Рибан даьхни дуй, рибан лоруш долу даьхни, ШафиӀин гергахь хӀун ду? ما كان ثمنا أو مطعوما. Мехаца мах болуш долу хӀумангахь иза хуьлийла, махца хуьлийла иза, я مطعوما юуш йолу хӀума хуьлийла иза. والربا نوعان. Риба шина кепара хуьлуш ду бах. ربا الفضل وربا النساء. ربا الفضل аьлча, сов даьлла долчу хӀумангахь долу риба ду, сов долуш долу. ТӀаккха мича варс. وربا النساء аьлча, иза хан юй, хан яхъяргахь дерг ду-кх иза. ХӀоккхул хан яьлча, хӀоккхул хьалур ду ахь суна алар. فإذا باع مال الربا بجنسه مثلا بمثل, нагахь санна цо, فإذا باع مال الربا, риба долуш долу даьхни цо доьхкинехьа, بجنسه, шен оцу джинсанца, масалан, الذهب بالذهب вай ма-аллара. مثلا بمثل, цунах тера, بأن باع أحد النقدين بجنسه أو باع مطعوما بجنسه كالحنطة بالحنطة ونحوها يثبت فيه كلا نوعي الربا. ТӀаккха оцу, то есть, حتى لا يجوز إلا متساويين في، نعم، معيار الشرع. ТӀаккха хӀинца вай ма-аллара, فإذا باع مال الربا, цо и рибан хуьлуш долу даьхни дуй, риба, шегахь риба лоруш долу даьхни цо доьхкинехьа, بجنسه, масалан, цо и духкучу хенахь и санна долчу хӀуманна. مثلا بمثل, مثلا بمثل, и санна йолчу хӀуманах. بأن باع أحد النقدين, масалан, цо шайн نقدين аьлча, الذهب والفضة ю-кх, деши я дети доьхкина цо, بجنسه, оцун джинсаха, أو باع مطعوما بجنسه, я цхьатера йолуш йолу, юуш йолу хӀума йоьхкина-кх цо. كالحنطة بالحنطة, муккхан дуьхьал мукх. ونحوها, цунах тера, يثبت فيه كلا نوعي الربا. И шинне кепара риба дуй, то есть مطعوم, موزون йолуш йолу. И шинне кепара риба цаьргахь соцуш ду хьуна, حتى لا, накъдайн, ахчанца дерг а, вал мавзун долуш долу хӀуманца царна. Оцу шинне хӀумангахь риба соцуш ду хьуна, حتى لا يجوز إلا متساويين. Иза мегаш ца хиллалца, иза мегаш хир дац хьуна, إلا متساويين, уьш цхьатерра хилахь бен ма, في معيار الشرع, шариӀатан гергахь. Уьш цхьатерра хилчий бен ма, иза мегаш хир дац боху. Вай хьалхо дийцинарг ду-кх иза. Масалан, хьо деши, цхьа кийла деши духкуш валахь, цунна дуьхьал цхьа кийла деши бен ма хьаэца йиш яц хьан. فإن كان موزونا كالدراهم والدنانير. Нагахь санна иза узуш йолу хӀуманах иза хилахь, и даьхни, كالدراهم, дирхӀамаш я динараш, масалан, ма-хиллара, فيشترط المساواة في الوزن. Эцу меттахь шарт хир ду хьуна, церан шина и вазн юй, вес, и цхьатерра хилар. وإن كان مكيلا كالحنطة, я нагахь санна иза кийланашца узуш йолу хӀума иза ялахь, كالحنطة, мукх, والشعير, я кӀа хуьлийла иза. بيع بجنسه, и санна йолчу хӀуманна дуьхьал юхкуш. فيشترط المساواة في الكيل. Эццахь бехкам хир бу хьуна ларбан безаш, цхьатерра кийланаш хилар. ويشترط التقابض في مجلس العقد. Иштта цигахь бехкам хир бу хьуна, ахь дӀаделла, хьо, масалан, дӀалуш ву, важа хьаоьцуш ву, иза цхьана меттахь, цхьана мажлисехь хилар. И العقد дуй, договор. وإذا باع مال الربا بغير جنسه نظر. Нагахь санна цо шайх риба хьукам сецна долуш долу даьхни доьхкинехь, بغير مال الربا, риба шех сецна доцуш долу даьхненах. ХӀан-хӀа, эццахь вара иза. وإذا باع مال الربا بغير جنسه дара. ХӀа. Цо нагахь санна риба шегахь долуш долу даьхни доьхкинехь, بغير جنسه, кхечу хӀуманца, и санна хӀума а йоцуш, масалан, и шегахь долуш долу, масалан, мукх дуьхьал кӀа доьхки-кх цо. نظر, эцу меттахь цунна хьоле хьовсур ду вай боху. إن باع بما لا يوافقه في وصف الربا، مثل أن باع مطعوما بأحد النقدين فلا ربا فيه. Эс цигахь, إن باع بما لا يوافقه في وصف الربا. Рибан куц ду кху меттахь аьлла долу хӀуманца иза догӀуш дацахь, ахь, масалан, яа хӀума йохкина, بأحد النقدين, оцу шина ахчанах, деши я детинах, масалан. فلا ربا فيه, оццахь риба хир дац хьуна иза боху. И байӀ ю-кх иза цигахь йохка-эцар. كما لو باعه بغير مال الربا. Масалан, цо иза йоьхкина хилча, بغير مال الربا, рибана долуш долу даьхненах доцуш. وإن باعه بما يوافقه مع الوصف مثل أن باع الدراهم بالدنانير أو باع الحنطة بالشعير أو باع مطعوما بمطعوم آخر من غير جنسه فلا يثبت فيه ربا الفضل. Я, масалан, нагахь санна цо, باعه, шен даьхни доьхкина цо, بما يوافقه مع الوصف. И в основе шегахь, масалан, и куц хӀоттийча риба долуш долу хӀума дуй, динар хуьлийла я дирхӀам хуьлийла иза. مثل أن باع الدراهم, масал далош ву кху меттахь цо. Ахь дирхӀамаш доьхки-кх ахь динаршна дуьхьал. أو باع الحنطة بالشعير, я, масалан, ахьа мукх боьхки ахьа кӀан дуьхьал. أو باع مطعوما بمطعوم آخر, я юуш йолу хӀума йоьхки ахь кхин йолу юуш йолу хӀуманна дуьхьал. Масалан, дуга гречкан меттана хийци-кх ахь я доьхки-кх ахь. من غير جنسه, цунах тера йоцуш, فلا, яъни цуьнан джинсах йоцуш йолу, فلا يثبت فيه ربا الفضل. ربا الفضل дуй, риба, сов даьккхина долу риба, сов долуш долу хӀума. Иза ربا الفضل хир дац хьуна цигахь бах цо. حتى يجوز متفاضلا أو جزافا. ТӀаккха иза мегар долуша, متفاضلا аьлча, яъни, муха эр дара хьуна иза? Мичахь ву иза? Ва шарх ду-кх цунна. بيع الشيء لا يعلم كيله ولا وزنه. نعم. Шайн кийла а, я цуьнан шайн маса кийла ю хууш йоцуш йолу, я хӀоцунаха вазна юй цуьнан, барам мел бу хууш доцу хӀума йоьхкина санна. ماشي. Джузафан бохуш дерг, амма и боху ду, хьуна хууш йоцуш. Масалана, ахь боху, хьаьжа воцуш вай шиъ. Хьуна соьгахь хӀун ю ца хаьа, суна хьоьгахь хӀун ю ца хаьа. Хийца вай шимма боху санна, оцунах тера хӀума ду-кх иза. То есть шен вес хуьлийла, я шен кийланаш евзаш йоцучул хӀума ю-кх иза, масалан. Эцу меттахь, оцу кепара, так, хӀун дуьйцуш дара хӀокху, субханаллахӀ. باع مطعوما بمطعوم آخر من غير جنسه فلا يثبت فيه ربا الفضل حتى يجوز متفاضلا أو جزافا، ويثبت فيه ربا النساء حتى يشترط التقابض في المجلس. فلا يثبت فيه ربا. Риба цигахь хир дац хьуна, ربا الفضل хир дац, حتى يجوز متفاضلا أو جزافا. Иза, хӀинца вай ма-аллара, и юхкуш, хуьйцуш йолу, юхкуш йолу хӀума мел ю хууш йоцуш хьоле иза хиллалц. Иза а ша мегаш ма дац, по идее, соьгахь цхьа хӀума ю дӀайиллина. Хьоьгахь йолчун царна хуьйцехь аьлла, хийца мегаш дац иза. Иза риба юкъадолуш хӀума ду иза. То есть, ахь оьцуш ерг, юхкуш ерг, я декхар луш ерг, иза билггал хӀун ю хаа дезаш ду иза. Цундела хьадало цо иза. То есть, иза иштта иза мел доцу боху санна, ربا الفضل цигахь соцур дац хьуна боху цо. ويثبت فيه ربا النساء. ТӀаккха оцунгахьа, то есть и хӀун ю ца хууш, хьажал. И вай хӀинца хьахийна хилла, кхул хьалхара хьахийнарг ярий, أو باع مطعوما بمطعوم آخر бохуш ерг. Цунна ربا النساء соцур ю хьуна цунна боху. Хан, хӀоккхул хан яьлча, ахь суна хӀоккхул яа хӀума хьаяла езар хӀокхунна дуьхьал бохуш долу хӀумангахь. حتى يشترط التقابض في المجلس. Церан шарт хиллалца, хӀинца цу меттахь вайшимма и такъабуд йийр ю-кх аьлла. Масалан, со хьоьгара цхьаъ оьцуш ву, ахь иштта чохь цхьана меттахь и чекхдаккха дезаш хӀума ду боху цо иза. То есть и хӀоцунаха, и лакхахь вай хьахийна йолу хӀуманашаха, йолуш йолу хӀуманах цунах риба ца хилархьама. ربا النساء цунах ца хилийтархьама. وقول النبي صلى الله عليه وسلم, иштта Делан Элчана, цхьа жима кегаделли хӀокхахь. Фикъхьангахь жима хьаьвсича дика кхетар ду вай, иншааллахӀ. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: لا تبيعوا الذهب بالذهب. إلى أن قال: إلا سواء بسواء. Делан Элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, аша деши дешица ма духкийла, я ма эцийла. Цо аллалца: إلا سواء بسواء. Цхьатерра иза мел доцу. То есть цхьатерра далахь, тӀаккха мегар ду хьуна. Цхьа кийла деши дӀа а делла, цхьа кийла деши хьаэца мегар ду хьуна. فيه إيجاب المماثلة. ХӀокху Делан Элчан дешнашкахьа вайна билгал долу мумасала юй, цхьатерра хиларна иза важиб хилар. وتحريم الفضل عند اتفاق الجنس. Иштта совдалар хьарам хилар, عند اتفاق الجنس, и цхьатерра йолуш йолу хӀума, уьш и цхьатерра ялахь бохург ду-кх иза. عند اتفاق الجنس. Масалан, الجنس, деши джинс ю-кх иза. Джинс дети хуьлу, джинс адами хуьлу. وقوله, иштта АллахӀан дош, عينا بعين бохуш дерг, فيه تحريم النساء. ХӀокху АллахӀан дешнашкахьа вайна билгал долу, вай кхул хьалха хьахийнарг дарий, ас хьоьга тахана 1 кийла даши дели, ахь 2 шо даьлча, 1,5 кийла хьалолахь суна аьлла, نساء бохуш, и хан яхъяр ду-кх иза, طول العمر бохург ду иза. النساء طول العمر бохург ду, еха хенангахь хӀоттийна долу. قوله, АллахӀан дош, يدا بيد كيف شئتم аьлча, فيه إطلاق التفاضل عند اختلاف الجنس. ХӀоккхахьа إطلاق التفاضل. В общем, и совдалар ду, и совдоккхуш долу хӀуманна мутлакъан хьахийна ду хьуна иза, عند اختلاف الجنس. И джинса тайп-тайпана мел ю. Джинс тайп-тайпана мел ю, оьцуш йолу, юхкуш йолу хӀумангахь. مع إيجاب التقابض في المجلس. Иштта важиб хуьлуша такъабуд хилара, ахьа юхкуш ерг сразу хьаоьцуш хилара, في المجلس, цхьана мажлисангахь, шу вовшах кхеттачу хенахь. هذا في ربا المبايعة. ХӀара йохк-эцара леларгахь долуш долу риба ду хьуна боху. ومن أقرض شيئا بشرط أن يرد عليه أفضل فهو قرض جر منفعة، وكل قرض جر منفعة فهو ربا боху. ومن أقرض شيئا, цхьамма декхар цхьаъ еллехьа, цо бехкам хӀоттабеш, أن يرد عليه أفضل, цул гӀолехь дерг цо юхалур ду аьлла. فهو قرض جر منفعة. Иза декхаран елла йолу хӀума ю хьуна, جر منفعة, шегахьа пайда, цунна и юха хьаоьцуш волчун пайда сов болуш. وكل قرض, муьлхха декхар елла йолу хӀума, قرض جر منفعة аьлла лелаш, фикъхьангахь лелош ю хӀара жумлат. То есть, ахьа, хьуна риба билгалдечу хенахь дуй, къаьстина лело и. قرض جر منفعة аьлча. Ахь декхар елла хӀума, хьуна цунах ахь бехкам хӀоттош, юха хьаоьцучу хенахь пайда сов бер бу хьайна аьлла, совнах тӀелур ду хьуна аьлла. فهو ربا, иза риба ду хьуна боху цо. قوله تعالى, АллахӀан дош, فمن جاءه موعظة من ربه аьлча, шена шен Делера хьехам беана хилла верг аьлча, تذكير وتخويف. تذكير, цунна дагдаийтар долуш АллахӀ Ӏазза ва Джалла, кхерам тасар долуш, иза цунна хьакхаьчча, إنما ذكر الفعل ردا إلى الوعظ. ТӀаккха АллахӀ Ӏазза ва Джалла кхузахь фиӀл хьахийна хьуна боху, ردا إلى الوعظ, хьехамана тӀедуьгуш иза, хьехамана тӀедуьгуш. فانتهى боху цул тӀаьхьа АллахӀ Ӏазза ва Джалла. فمن جاءه موعظة من ربه فانتهى, иза юхавалахьа, عن أكل الربا, риба даарх, فله ما سلف، أي ما مضى من ذنبه قبل النهي مغفور له боху. فله ما سلف боху, цунна дӀадаханарг, цунна ду хьуна бохуш дерг, цунна дӀадахана хилла долу къиноша, قبل النهي, и нахьи далли цунна, مغفور له, цунна гечдина хир ду хьуна боху. Яъни АллахӀа цунна гечдина хир ду хьуна. وأمره إلى الله, тӀаккха цуьнан болх АллахӀигахь хир бу хьуна, بعد النهي إن شاء عصمه, بعد النهي, нахьи динчул тӀаьхьа, Дала Къуръан чохь нахьи динчул тӀаьхьа, إن شاء عصمه, Дала, حيث يثبت على الانتهاء. Шена лаахь цо иза ларвийр ву иза, حيث يثبت على الانتهاء, ша сецна волу хӀуманна тӀера, юхаваьлла волу хӀуманна тӀехьа и собаре хилла соцур волуш. وإن شاء خذله حتى يعود. Шена лаахь АллахӀ Ӏазза ва Джалла иза сийсаз вийр ву, حتى يعود, иза юха а верзийна. Иза юхаверзаварца ала а мегар ду хӀокхахь. وقيل, цхьаболчара аьлла, ما سلف وأمره إلى الله аьлча, فيما يأمره وينهاه ويحل له ويحرم عليه. АллахӀ Ӏазза ва Джалла, яъни, وأمره إلى الله аьлча, цуьнан болх АллахӀигахь бу хьуна бохург, فيما يأمره, АллахӀа цунна омар деш долу хӀумангахь, я цунна нахьи деш долу хӀумангахь. Цо цунна хьанал деш долчу хӀумангахь, я хьарам деш долчу хӀумангахь. وليس إليه من أمر نفسه شيء. Цуьнан карахь хӀумма дац цунна боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла. АллахӀан Ӏазза ва Джалла озаллехьа дика хаьа шен лайша хьа хӀун дийр ду. Делахь оцунна царна Дала харжам белла цунна. Хьанал дерг, хьарам дерг къастадина, билгалдина, вахьа а диллина цунна. ومن عاد بعد التحريم إلى أكل الربا مستحلا له. Оцу рибага, риба даарг Дала и хьарам динчул тӀаьхьа юхавирзина верг, مستحلا له, шена и хьанал дина и риба даар, فأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. Уьш даиман жоьжахатехь хир берш бу, жоьжахатин охӀла бу уьш, цу чохь даиман а хир бу уьш. Вайна ма-хаъара, Дала хьарам динарг хьанал дар, иза керстал ду. Дала хьарам динарг, иза хьарам дуй хууш, даккхий къинош дерг ду-кх вай, масалан, риба хуьлийла иза, я къаркъа малар хуьлийла, я зина хуьлийла иза. Иза даккхий къинош къа ду иза, цо хьанал дина мел доцу. Цул тӀаьхьа: أخبرنا عبد الواحد بن أحمد المليحي، أخبرنا أحمد بن عبد الله النعيمي، أخبرنا محمد بن يوسف، أخبرنا محمد بن إسماعيل، أخبرنا محمد بن المثنى، حدثني غندر، أخبرنا شعبة عن عون بن أبي جحيفة عن أبيه أنه قال: إن النبي صلى الله عليه وسلم نهى عن ثمن الدم وثمن الكلب وكسب البغي، ولعن آكل الربا وموكله والواشمة والمستوشمة والمصورة. ТӀаккха Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла, кхара хьадис Бухари чу деана хьадис ду. جحيفة عن أبيه أنه قال: إن النبي صلى الله عليه وسلم, Делан Элчано, Ӏалайхиссалам, нахьий дина, عن ثمن الدم, цӀий дуй, цӀих хьаоьцуш долу ахча, нахьий дина Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. ХӀара Ӏеламчу наха хӀокхунна шархь дечу хенахь хьахдо. Цхьаболчара кхунах лууш дерг хӀун ду боху? Ахь хьайн цӀий цхьанна дӀалучу хенахь, цунах ахча хьаэцар. Тахана вай заман чу даьккхича, донорство бохуш хӀума дуй цӀий дӀалучу хенахь? Иза ахчан дуьхьа донор хила йиш йолуш вац бусулба стаг. Иза пайхамар, Ӏалайхиссалам, нахьий дина ду иза. Цхьаболчара жахӀил заман чохь хилла боху и хӀума. Цара цӀий оьцуш дуй, цӀий дӀа а лой, шен цӀий луш хилла, вукхара ахча луш хилла цунна цӀий меттана. Тен лелош хӀун дар дага ца догӀу суна цигахь, валлаху аӀлам. Иштта цхьаболчара хьиджам еш берш буй, цунна тӀедехьа хӀара. Хьиджам еш волчунна, цунах ахча эцар нахьий дина Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. И оцунна маьӀнагахь ду аьлчара, цара цигахь нийсо дерг хӀун ду, нийсо дерг аьлча, цу заман чохь цара и хьиджам еш болчара, цара тахана санна аьттонаш ца хилла церан, масалан, цхьа моӀ хилла церан, цара бага царна хьа а узий, и цӀий бага ду, бага оьккхуша, то есть боьха болх хилла-кх иза, достича. Боьха болх хилар бахьана долуша, цу заман чохь иза Ӏалал карахӀа лоруш хилла-кх Ӏеламчу наха. КарахӀат ду аьлла, нежелательный хӀума ду аьлла. Амма и мегаш хиларна гойтуш дерг хӀун дара, хьиджам йинчо мах эца мегаш хиларна, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шена хьиджам йинчунна финикаш елла меттиг бу. Оцунна тӀетовжа Ӏеламчу наха цигахь деха къамел ду оцу хьадисангахь. Делахь тахана, вай заман чохь тахана долуш долу хӀума дуй, хьиджам ечо ахча эцар. Цо цхьа нахана тӀе цӀока йоккхуш ца хилчхьана, иза я карахӀат ду ала йиш яц олу Ӏеламчу наха, вай заман чохь болчара. ХӀунда аьлча тахана хьиджам еш волу стага, иза лор санна лоруш стаг ву иза. То есть цуьнан болх дӀаяхана заман чохь санна, цхьа и бага цӀий оьккхуш, цхьа лахара болх лоруш хилла и цу хенахь. Тахана иза ма, суна схьахетарехь, хьиджам еш верг цхьа доктор санна лоруш ву-кх иза. Хьадисангахь лууш дерг, то есть и ду, цӀийца доьзна долу хӀума дуй, но цӀий дохкар дуй, хьайн цӀий ахь мах бен ладохкар, иза цхьа шеко йоцуш хьарам хилар билгалдо хӀокху хьадисо аьлла Ӏеламчу наха. Амма хьиджам ергахь дерг иза хӀоцунах цигахь шайн шархь ду цунна дина. Цул тӀаьхьа, وثمن الكلب, жӀаьла дохка а мегаш дац, وكسب البغي, багӀий нахаца лелаш ерг ю-кх иза, иза хьарам ду. ولعن آكل الربا, иштта Делан Элчано неӀалт аьлла, آكل الربا, риба дууш волчунна, وموكله, тӀаккха и риба дауьйтуш верг ву-кх иза, рибана ахча дӀалуш верг ву-кх иза. والواشمة والمستوشمة, الواشمة, шайн татуировкаш йойтуш ерг ю иза, والمستوشمة, тӀаккха, ла, واشمة, татуировкаш еш ерг ю, المستوشمة, шен татуировка йойтуш ерг ю. Царна а Делан Элчано неӀалт аьлла боху. Ара тегаршна а долуш ду хӀара. والمصورة, иштта сурт хӀоттош верг. Сурт дуьллуш верг вуй, рисовать деш, чохь са долуш йолу хӀуманна рисовать деш верг. Царна неӀалт аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Цул тӀаьхьа أخبرنا إسماعيل بن عبد القاهر الجرجاني، أخبرنا عبد الغافر بن محمد الفارسي، أخبرنا محمد بن عيسى الجلودي، أخبرنا إبراهيم بن محمد بن سفيان، أخبرنا مسلم بن الحجاج، أخبرنا زهير بن حرب، أخبرنا هشيم، أخبرنا أبو الزبير، عن جابر رضي الله عنه قال: لعن رسول الله صلى الله عليه وسلم آكل الربا ومؤكله وكاتبه وشاهديه وقال: هم سواء. Делан Элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, АллахӀа неӀалт аьлла-кх риба дууш волчунна, и риба доуьйтуш волчунна, وكاتبه, и риба царна хӀоьттина долу кехат, Ӏакъд яздеш верг вуй, оцунна, وشاهديه, цигахь теш хӀоьттина хилла волу шинна, وقال: هم سواء, уьш берриг цхьатера бу хьуна, аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Хьадис Муслим чохь деана хьадис ду. Цул тӀаьхьа: أخبرنا أبو سعيد الشريحي، أخبرنا أبو إسحاق الثعلبي، أخبرنا أبو محمد المخلدي، أخبرنا أبو حامد بن الشرقي، أخبرنا أحمد بن يوسف السلمي، أخبرنا النضر بن محمد، أخبرنا عكرمة بن عمار، أخبرنا يحيى هو ابن أبي كثير قال: حدثني أبو سلمة عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الربا 70 بابا، أهونها عند الله عز وجل كالذي ينكح أمه. سبحان الله. Делан Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам, рибана 70 بابا, 70 неӀ ю хьуна цунна. Рибан, риба адам, оцу рибан чу воьдучу адамна 70 неӀ ю хьуна аьлла. أهونها عند الله, АллахӀан гергахьа церан уггар аттох дерг ду-кх, уггар дай дерг ала мегар ду-кх. Иза хьанах тера ду боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам? كالذي ينكح أمه, шен нана, шен ненца зина деш верг муха хир вара? Оцу цо и къа муха ду? Оцу къа, и къа, оцу кепара къа шегахь, то есть уггара цунах дай долуш долу къа цунах тера ду хьуна боху. СубхьаналлахӀ. Хьадис أخرجه ابن ماجه وصححه الألباني. Сахьихь Сунан Ибн Маджа. قوله تعالى, АллахӀан дош, يمحق الله الربا бохуш дерг, أي ينقصه ويهلكه ويذهب ببركته. АллахӀ Ӏазза ва Джалла и риба, нахана шайна цунах пайда бу моттахьа, ينقصه, Дала иза эшам беш бу хьуна цигахь, ويهلكه, хӀаллакдина дӀадоккхуш ду хьуна иза, ويذهب ببركته, цуьнан беркат дӀадоккху АллахӀа. وقال الضحاك بن عباس رضي الله عنهما боху: يمحق الله الربا. وقال الضحاك عن ابن عباس رضي الله عنهما: يمحق الله الربا бохуш дерг, يعني لا يقبل منه صدقة ولا جهادا ولا حجة ولا صلة. То есть риба лелош волу стагигара, цуьнан тафсир, يمحق الله الربا бохуш долу тафсир муха дина, АллахӀ Ӏазза ва Джалла къобал ца до цуьнгара я сагӀа, я джихад, я цо деш долу хьаьжжа а, ولا صلة, я цо хуьттуш долу гергарлонаш а. СубхьаналлахӀ. ويربي الصدقات. Амма сагӀанаш Дала ша уьш совдоккху хьуна боху бусулба нахана. أي يثمرها ويبارك فيها. АллахӀа церах цунна истисмар йо цунна, то есть цунна пайда бо цунах, стоьмаш ло цунна, цунна сагӀанах. Цунна беркат до АллахӀ Ӏазза ва Джалла في الدنيا, дуьненгахь а, ويضاعف بها الأجر والثواب في العقبى. Иштта АллахӀ Ӏазза ва Джалла совдоккху цунна, цо делла долу сагӀа, йолангахь, цунна ял хиларнгахь а, في العقبى, эхартангахь. في دار الآخرة. والله لا يحب كل كفار بتحريم الربا. АллахӀана безаш бац хьуна уьш, яъни. Цо и, АллахӀа риба хьарам дарца, шайна и كل كفار, шайна и каффараш ца беза хьуна, яъни كل كفار аьлча, АллахӀана ца веза хӀора къинош долу ца тешарг аьлла. То есть каффар ца тешаш верг ву аьлла маьӀна. أثيم аьлча, فاجر بأكله. Къинош летош верг, بأكله, и риба даарца. Тахана кху тӀехь кхачам бийр бу вай. ТӀедогӀуш долу аяташна кху деха дацахь масех страница йогӀу. Дика ду, кху тӀехь кхачам бу вай тахана даккха. وصلى الله وسلم على نبينا محمد والحمد لله رب العالمين.